Наа правительство тӧстелгеннең тӧстелче. Ӧӧркі Чӧптің депутаттары пу чылдағы ікінҷі сессияда республика пазының хайзы орынҷыларын чарат салдылар. Татьяна Курбатова пу тоғыста 2 ай толдыр салды. Ол ӱгредігде уғаа пай опыттығ кізі, уста киреенҷе чахсы пілче, Ағбан пилтірі аймаандағы Ӱлгӱ пазының орынҷызы полған. Юрий Курлаев тізең илееде чыл Пии аймааның устаан. Правительствозар килер-килбестеңӧк ағаа хатығ сынағ иртерге киліскен. Хыра тастағы сайыс алтарын табырах чох идерге, городтағы чонға чылығ паза суғ пирібізерге кирек полған. Аның алнында ЧС сурығларынаң ідӧк Пии аймааның пазы полған Владимир Крафт айғасхан. Паза Хакасияның Ӧӧркі Чӧбі сенаторны тап салды. Мының алнында 2018 чылның сентябрь айына читіре пу тоғысты Евгений Серебренников толдырған. Табығлар ирт парғаннаң пеер чарым чыл Ӧӧркі Чӧптең сығара федеральнай чыылығда пірдеезі араласпаан. Тестігі сессияда Федерация Чӧбінзер ікі кандидат адалған: Александр Жуков паза Валерий Старостин. Ікізі дее улуғ опыттығ кізі. Пастағызы устағ киреенде, ікінҷізі закон сығарҷаң ӱлгӱде. Харбазы хазыр парған, полғаны ла пос программазынаң хысхаҷахти таныстырған. Піс пӱӱн ікі кандидатураны ӱзӱрдібіс. Пірсі Жуков Александр Аркадьевич, ол производственник, ӱр мэр полып Сорста тоғынған, ам Абазинский рудникте тоғынча, турыстығ кізі. Ікінҷізі Старостин Валерий Николаевич, тоже індігӧк турыстығ кізі, законодатель полып тоғынған. Ікізі, сағынчам, хайзы даа полза, ікізі чахсы тоғынар. Ӱн пиріс электроннай оңдайнаң нимес, бюллетеньнер пастыра иртірілген. Анда 46 депутат араласхан. Олар хызымдығ чааҷында ікі кандидаттың пірсін таныхтааннар. Че тоғыс бюллетень сын нимес санал парған. Ӱн пиріс салтарынаң сенаторға Ӧӧркі Чӧптең сығара Александр Жуков ирт парыбысты. Ағаа 35 кізі ізенізін читірген. Ӧӧркі Чӧп чарадығ алыбысты, амды кирек пічіктер Москвазар ызылар.